Bismillahir Rahmanir Rahim. Juma Mubarak, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja cukkurbar, 14 tarík January 2022. Aijjar hóboror surhi. Bangladecór boitók, Vietnam Rohingyar mamela. ARSA lorasor Mogor perecani halot. Welemenor aros Rohingyar azadi. Malaysiar hókumotor modot Rohingyar fuaindor elóm fori faribor. ASEAN decór boitók Borma decór. IKF or meyor rasta duan gór báñgibor military elan. Military kucíc Aung San Suu Kyi zelot táibor halot. Cambodiar Prime Minister boitók UN ambassador Bormar halot. Indiar musolmanor perecani genocide or halot. UN or perecani Yemenor decór modot goríbor halot. Aijjar hóboror kulasa. Bangladecót ai foóñsaide Rohingyar halotor uore Vietnamottún Bangladecór hókumote modot maiggé de híyan Bangladecór Foreign Minister Doctor Momen edde Vietnamor Foreign Minister Bui Thanh Son loiyóna telefonor uore mocora gorí Rohingyar halotor uore mumika báfi zaibolla buli Bangladecór hókumote Vietnamore aros goijjé. Bangladecót ai foóñsaide Rohingyar mamelare mozbutor sáte cántir torof gorí ASEAN loi miliyóna mumika hái baraibolla buli Bangladecór hókumot loi mocora gorí Vietnamottún Rohingya ókkolore mozbutor sáte wafes donot modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Yián óiyede UNB report. Arkan state or bútottún Rohingya torfóttún hátiyar dóijjere dái Rohingyar freedom fighter ARSA r Mongdu cóoror bútore lorasora din bodin bari aiyédde híyanor modde zaga yíanor kessú Mog ókkole beca beci perecani gorér buliyó Bormattún hoiyé de asé. Disemboror macor modde kessú Mog ókkol bañc gac kaçibólla murar bútore giyé de thaimor modde gulir abas edde kessú Mog ókkol zohóm faiyé buliyó hoiyé. Ehónor thaimor modde Rohingyar freedom fighter ARSA din bodin power edde lorasora Arkanor bútore bari aiyédde halotor uore edde internetor uore kessú ARSAr foto ókkol agagura supply óiye de yíanor modde Mog ókkolor halotor dekíyona beca beci dhoror halotor modde guzarer buliyó Bormattún hoóde asé. 2017 modde mari dóri Rohingya musolman hállakor uore foijjonto Bangladecót durai diyé de ítarare aij foijjonto Bormar modde ané de héndilla halotot nái buliyó hoiyé. Yián óiyede EOD report. 2017 modde Bormattún genocide hái basi aiccé de héndilla Rohingya musolman 10 lakor uore foijjonto asé de hítarar mumor halotor uore sóiyi bisar loiyóna Rohingya ókkolor hók loi nizor decór modde wafes zonor modde international tún zoldi action loiyóna Rohingya community re hefazot rakón beca beci zoruri buliyó William Global Correspondent Byline Time ottún híbar Twitter account or modde hoiyé. Duniyair modde sobsede zulumor halotor bútore asé de Rohingya musolmanor dhíkka kiyó nái buliyó híbar Twitter or modde hoiyé. Rohingya ókkolor mumor zindigir modde duk perecani no aibólla international sóiyi torika loi bisar gorí don beca beci zoruri buliyó híbattún hoiyé. Yián óiyede William report. Malaysiar hókumotor Foreign Minister Saifuddin Abdullah de MAPIM or President Abdul Hamid ottún Malaysiar bútore asé de Rohingyar fuain ókkolore elóm foraibor mouka de oinno zulumottún basai loibolla buli zoldi modot gorí zaibo buliyó MAPIM or President ottún hoiyé. Ar Malaysiar bútore asé de Rohingyar fuaindor mumor zindigi halot cúndor óibolla NGOs ókkolloi miliyóna mumkin elóm foribór mouka diyóna Rohingyar refugee ókkolore hefazot rakíbo de, éçe bútore modot gorí zaibo de. Kembodiyar, Falastinor, Siriya, Yemenor, Afganistanor gura fuaindor uore modot gorí zaibo buliyó hoiyé. Ar Rohingyar refugee ókkololla buli elóm foribór de oinno dusára decót dibor uore Malaysiar Foreign Minister Saifuddin Abdullahtún modot gorí zaibo buliyó Wisma Putra modiyó hoiyé. Yián óiye de Malaysiar report. Assalamu alaikum, Bangladecor hókumotoré te dóilla sáte cúkuriya. Añár fúañti kemera gorí beci modot gorédde Mistor Emtazullah. 9 tarík Januari 2022, 7 dinna 4 bazi 70 minitor modde gas no furiyóre ondórar zoriya házar házar dozon dozon manúic ókkol gór sóri giyé goi de kemp 16 Sobula Hárattú ferecani zahir goré duniyar insan ókkolore. Hoódde añáráre Bangladesh Red Crescentor torfóttu ekkán ekkán tambu diyé, tambu bainná gór ókkol, ziyór modde cúkuriya adai gorí ar IOM International Organization or torfóttu añáráre ekkán telfal hoggúa bac diyé tambu baní tákibolla buli lamba thaim foijjonto tambu baní táki dói tákile añáráttun dhoóñr dhoóñr beram ókkol murubbi ókkolttu ói aiyóre aái zagói fare. Ziyánor modde añáráre age zeilla gór accíl, éilla gór baníyóre modot gorí tákile te dóilla sáte cúkuriya adai gorí fare. Ar ítara hoódde añárar furana document ókkol ar kemor document ókkol beggín furi sai boni giyé goi, samot thaim bolla sinta lage. Ar ítara hoódde WFP World Food Program or torfóttu añáráre binna ar ratiya ek dinolla duibar de bát de, sáda bát, dail ar bazi. Ziyánor modde dedde añára cúkuriya adai gorí foran basaballa buli ore. Ar ekka gom mikká dedde lage añára betor óibo. Ar ítara hoódde añárar gór fura giyé de Rohingya ókkolor nam dedde añáráre 600 foijjonto ór. Ziyánor modde BBC ar Al Jazeera sára modde 1000 ore zodi Rohingya ókkol yián dóro dói tákile 7000 manúic zodi gór sára dói tákile 7000 ar maincólla buli ore, ek maincólla buli ore WFP World Food Program or torfóttu 1022 tiya dóre. 7000 manúic zodi antazi zodi gór dói tákile 71,54,000 tiya foijjonto aiyé de asé, ziba World Bank or torfóttu salbar modde ration refugee ókkololla aái zagói de asé, ar dhagóttu taráre hé bát gua bát háballa buli ore project óibolla éilla rasta óda asé, zenikka niki Rohingya ókkole gom salon di saile tará gom bát ókkol di hába fare buli ore kemot asé de Rohingya ókkole request gorér. Ar dhagóttu Rohingya zinsa saba ókkololla buli ore World Bank or torfóttu gas olla buli ore tarálla hé gas olla buli ore tiya ókkol aiyé de asé, zenikka niki Rohingya ókkolore hé gas or íba basi zagói de asé, ar ration ókkol basi zagói de asé, taráre saiyóre hé gas ottu WFP World Food Program or torfóttu sai suti ore taráre modot ókkol gorí zaibo de yián ummid ókkol gorí. Ar zedún tonzim ókkol asé, ítara gór furi gorar zoriya taráttu beggín luksan ói giyé goi. Hár uggwá tonzim ókkole ehón zeilla modot gorí éilla, te samot thaimor modde modot gorí zaibo de yián acá ummid rakér kemot asé de Rohingya bái boin ókkole. Ar dec bidecot Rohingya bái boin ókkol asé de, ítara sai no tákile ítara kiyá rakíbo de yián ummid gorér Rohingya bái boin ókkole. Ar dec bidecot honó uggwá Rohingya ókkole sai no tákiyóre ze zeddúr fare eddúrottu modot zaibolla ummid gorér. Aijjó foijjonto Rohingya bái boin ókkole taráre modot no hom goijjé buli ore ferecani zahir gorér. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ói, añárattú ehón gór bozar furi, gór duar beci, beggún saf gori furi giyé goi. Beci hátere tui ehón atkaki, táki atkaki ehón. Toi gorómot to der niki mane añára bát tat der. Ei gase niki mane bana, de hono dile háli nokkol. Ei hái foran basai ehón sára nai. Gum zai de bolla mane desi to ja hái bata de bolla gum desi nai. Toi gum fatila nai, mane hombol nai. Kessú nai añárattú. Ehón beci beci dukkur maze ehón. Toi ei banane ehón nai, añára bas gase nai. Bas ehón acá gorí mane, ene sa gorí añára gór gan banai dibálla beci acá gorí, beci Allattú magi gorí, beci dua gorí. Ar ki asé, ar to ar mosuri, kombol, bara niki, sara, ba fari, ar fua sundor, mane fonna fua mane siyara, Kuran, mosolla, in beci zorurot mane ehón. Beggún saf gori furi giyé, kessú nai, kessú nai, kessú nai, gare hore na, ei loni asé de hore na, gare hore na asé de. Hindila maze ehón beci mujkilor maze añára. Ehón tiyar sara nai. Hindila giri, iya gorómot tende Allah je gór banai dibo fare. Ehón añára ta mane hojja sara basa maze roiyi. Tar to ar ki zorurot de, ar to hos sol de, ar tiya bosa de, tar sa bát deri, salon deri de. Ini añára mane dui het dui giyan óiya. To ar to tiya bosa beci mujkilor. Beci mujkilor, ar kessú loi no fari, kessú hái no fari. Beci, beci betarar maze añára ehón. Bormar perecani halotoré hól goríbolla buli foila bare cúrur modé ASEAN decóre Kambodiyaye sóddari goríyana Januari 28 tarikótte 29 tarikór dormiyanor mazé ASEAN decór foreign minister ókkolor boithókor modé mocora goríbar asé buliyó Kambodiyar foreign ministry ofisor hotá hoiya zimmadar ongottún hoiyé dé asé. Ar mitin íbar uore tíya gorá giyé dé híyanolla buli mumikká azar uore perecani halotot dehá zadde híyanolla buli mitin íbare tíya gorá zaibou de héndilla hísab gorí dahá zadde héndilla hálotor modde lot far buliyó Roitar hóboror modde yó hoiyé. Muúntu aiyédde thaimor modde ASEAN decór boiçókor modde foóila baror cúrur modde Bormar military chief or foreign minister Wana Luemong ó ASEANor mitinor modde uçíbar asé buliyó hoiyé. Yián óiye de BO report. Arakan state-or rajdháni Aikkafor meiyó rastar hañsar modde duan gór ókkol baindé de ínoré báñgi dibálla bóli Arakan state-or kaunsilor hotá hoiyá zimmadar Ola Tingottún fulicoré hókum goijjé de asé. Ar zaga ínor modde Rohingya musolman edde oinno Mog ókkolor gór ókkol duan ókkol asé buliyó hoiyé. No báñgedde óile hókumote aiyóna báñgi felaibóu buliyó faijja maincóre húciyari diyóna hoiyé de asé. Yián óiye de Granor report. Bormar perecaniré hól goríbolla bóli ASEAN decór chairman hísabe zimma loi ham gorí zaibou de Kambodiyar Prime Minister Hun Sen de UN-or Bormar ambassador Hizar loiyóna cántir torof gorí Bormar modde wafes democracy de azadi decótta maincé saádde híanoré hásil gorí faribólla mumkin zoldi ham gorí zaibólla bóli Kambodiyar Prime Minister re UN-or ambassador Hizattún hoiyé de asé. Mumkin decór hálot din bodin hóraf ói zargói de, zulumottú basai loibólla, zulum gorédde hínoré rukibólla, decótta maincór yadgari mumkin hásil gorí faribólla bóli UN-ottún kucíc gorí zaibólla buliyó aros goijjé. Yián óiye de UN report. Indian Prime Minister Modi hókumotor BJP party Hindu leader ókkole Indiyar bútore musolmanor uore naforoti hínsa hotá hoiyóna December macor modde Haridwar Uttarakhand hoóde zagar modde dorza bani mitin goijjé de íbar modde Indiyar musolman ókkolore genocide goríbolla toiyari loiyé buliyó hoiyé de asé. BJP-r party member ókkole Indian musolman ókkolore kún goríbolla de decóttun nela dibolla planning gorédde híanor uore Indiyar Supreme High Court-or modde kessú musolman leader ókkole moddima kúille de híanor modde Indiyar hókumotottún aij foijjonto honó uggúa Hindure dóijje de nái ar yíanor uore action loiyé de nái buliyó hoiyé. Indiyar modde asé de musolman ókkolor zanor uore beca beci dhoror hálotor modde zindigi guzarer buliyó hoiyé. Yián óiye de Al Jazeera report. NLD-r zimmadar State Councillor Daw Aung San Suu Kyi re siyasittú hámicalla lari felaibólla buli Military Council-e Bormar bútore kucícot asé buliyó Australia University Bormar hálotore tahkikat goríya Hunter Marston-ottún aziya hoiyé de asé. Daw Aung San Suu Kyi re foóila baror cúrur modde 1989 January 20 tarikor modde 400-or uore foijjonto parliamentor seat fai baade power re gosi no di Aung San Suu Kyi re ziyólor modde góror modde bon gorí rakíyona Nobel uggúa yó hásil gorí faijjíl de accíl. Ehónor thaimor modde yó Daw Aung San Suu Kyi re decór azadilla buli abas tulódde yíanor modde híbar uore oinno alok moddima ókkol bañdíyone 100 bosóror uore foijjonto ziyólot táki fare de héndilla kanun ókkol military ye gorér buliyó Mister Hunter ottún hoiyé. Yián óiye de RFA report. Yamanor loráir duara decór bútore 16 miliyon foijjonto manúic ehón duk fadde hálotor uore asé de ítarare modot gorí zaibolla UN or insaniyotor modot goríya zimmadar Acting Assistant Secretary General Humanitarian Affairs Deputy Emergency Relief Ramesh ottún hoiyé de asé. Ar ítaralla buli UN ottún American dollar 3 biliyonor uore foijjonto Yamanor maincólla insaniyotor modotor zoruri buliyó hoiyé. Decór bútore loráir din bodin hálot hóraf buzar goijjé híyanolla buli UNWFP World Food Program loi miliyóne mumika Yamanor maincóre duk fadde héntu basai lon beca beci zoruri buliyó Ramisottún hoiyé. Yián óiye dé UN report. Arakan Times sóiya bekkúnore dilottún cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.